Олоххо киһи киһиттэн астынар киэҥ туттар түгэнэ элбэх. Доруобуйаҕа хааччахтан үгэс киһи бүгэн хаалбакка адаптивнай спортка кэлэн сайдан, кыайан-хотон, дойдутун аатын ааттатар улахан спортсмеҥҥа тиийэ үүнэн тахсыбыт холобурдар биһиги республикабытыгар элбэхтэр. Спорт олоҕу суолталыыр. Бүгүҥҥү ыалдьытым адаптивнай спорт көрүҥүнэн дьарыктанар тустуук Адилет Ефимов. Уонна биһиги кэпсэтиибитигэр көмө буолар сурда тылбаасчыт Татьяна Алексеевна Алексеева. Үтүө күннэн. Адилет кэпсэтиибитин саҕалыах иннинэ бу ааккыттан саҕалыахха. Олох ураты сэдэх ааттаах эбиккин, ким эйигин бу маннык сүрэхтээбитэй? Мин аатым Адилет диэн бу ийэм сүрэхтээбитинэн уонна справедливость диэн нууччалыы эттэххэ. Ота сиэрдээх диэн. Сиэрдээх диэн ааттаахпын диэтэ. Адилет бу адаптивнай спортка хаһан хас сыллаахха кэлбиккиний? 13 сааспыттан бу спорт спордунан дьарыктанар буолтум. Ол ата хас сыл билигин дьарыктанна? Үс сыл буолла бу мин спортка кэлбитим. Тоҕо бу тугу талбытый тустууну? Мин бастаан бу кэлэрбэр тустуунан дьарыктанарбар улахан оҕолор күрэхтэһэллэрин көрөр этим, Эрчимэн Григорьевы көрөр этим уонна кэлэммин бэйэм тустуунан дьарыктаныахпын баҕарабын диэбитим диир. Сөп, онтон Адилет бу хас сааскыттан эн истибэккиний? Билигин бу мин көрдөхпүнэн кохлеарнай аппарат кэтэн олороҕун. Бу эйиэхэ истэргэ төһө көмөлөһөрүй? Мин төрүөхпүттэн истибэппин. Ол гынан баран бу кохлеарнай аппаратым миэхэ көмөлөһөр. Тыастары истэбин, дьон саҥа, улахан саҥатын истэбин диир. Аделет бу үс эрэ сыл дьарыктаммыт эрээри, номнуо улахан ситиһиилээххин. Мин билэрбинэн эн былырыын Ил Дархан харыйатыгар кыттыбыккын. 10 бастыҥ спортсмен аатыгар киирбиккин ортотугар. Уонна оттон бу быйылгы Азия оҕолоругар эн үрүҥ көмүс призер буолан тураҕын, Сахаҥ сиригэр үрүҥ көмүс мэдээл аҕалбытын. Дьарыктарын туһунан кэпсээ. Мин бу кэнники сылларга наар эрчилинним. Күүстээхтик эрчиллэммин бу кыайыылар кэллилэр. Элбэхтик сборга сырыттым. Уонна бу Дети Азии оонньуутугар иккис миэстэни ыллым. Ханнык баҕар оҕо кыра сылдьан бу сүгүрүйэр киһилээх буолар. Баҕар Аделет эмиэ оннук биллиилээх спортсмены көрөн кини курдук буолуом диэн санаабыта эбитэ буолуо. Ону билиэххэйиҥ. Биһигиттэн элбэх олимпийскай холобура оттон Мин Лев Павлов тустарын сөбүлээн көрөбүн. Кини дьарыгын, кини бу туттар ньымаларын сөбүлүүбүн. Лев Павлов. Саҕалыыргар туох уустуктары көрсүбүккүнүй? Биллэн турар, Доруобуйатыгар хааччахтаах киһи син биир туох эрэ хааччахтаах буоллаҕа дии. Бастаан дьарыктанарбар туохтур туохтар мэһэйдэр бааллар этэ. Онтон билигин наһаа оннук улахан мэһэйи көрбөппүн диир. Аделет онтон билигин бу Спорт көбүөрүгэр сылдьан хайдах өйдөһөҕүнүй тренергин кытта, атын спортсменнары кытта? Хайда биир тылы булаҕыный? Баҕар атын куораттарга күрэхтэһии түһүлгэтигэр сылдьан эн бу маннык илиинэн кэпсэтэргин киһи барыта өйдүүр дуо? Бу туохпар дьарыктарга сылдьарбар Эрчимэн Григорьевич биһигини отон Эрчимэн Григорьевич этэрин өйдүүбүт, ылынабыт, дьарыктанабыт. А так буоллаҕына туох кэпсэтии өттүнэн бу саҥарар дьону кытта кэпсэтэрбитигэр ыарахаттар бааллар, өйдөспөт түгэннэр баар буолаллар. Онтон эн бастаан бу көбүөргэ кэлэн бараҥҥын киһи биллэн турар сразу тута туох буолбат буллаа дии спортсмен буолбат бастаан дьарыктанан саҕалыыр онтон биирдэ төйүүнэн сайдан таххар булааны кини көбүөргэ кэлэригэр олох бу улахан ааттаах-суоллаах кыайыылаах-хотуулаах спортсмен буолуом диэн кэлбитэ дуу эбэтэр боруобалаан эрэ көрүөн баҕарбыта дуу Бастаан кэлэрбэр боруоста боруобалаан көрүөхпүн баҕарбытым. Мин хайдах тустар эбиппин дуу, суох эбит дуу диэн. Миэхэ бу сатаныа дуо диэн кэлбитим, онтон сөбүлээммин билигин дьиҥнээхтик дьарыктана сылдьабын, сыаллаах-соруктаах. Спорт эйиэхэ тугу биэрдэй? Миэхэ бэйэбин бэйэбин бэйэм хайыбар уверенность нууччалыы эттэххэ уверенность биэрдэ. Мин бэйэм бэйэбин хайда туох кыанар курдук сананабын. Дьону кытта тэҥ курдук сананабын диэтэ. Күҥҥэ бу дьэ спортсмен туга былаана хайдах ааһарый? Хаста дьарыктанарый? Үөрэххэ мэһэйдиир дуу, мэһэйдээбэт дуу? Тус олохпор миэхэ бу тустуу мэһэйдээбэт, дьарыктарым мэһэйдээбэттэр, мин дьарыкпар үөрүүнэн барабын. Үөрэҕэр хайдаҕый оттон Адилет? Этэҥҥэ үчүгэйдик үөрэнэ сылдьабын. Аҕыйах предметкэ үстээхпин, онтукпун көннөрүөм. Хаһыс кылааска үөрэнэрий? Онно оттон хаһыаларый кылаастарыгар? Ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьабын. Оҕолор бары истибэттэр дуо? Кылааспытыгар бэһиэбит. Кылааспытыгар бары истибэппит. Онтон оскуолаҕа төһөлбөх оҕо үөрэнэрэ буолуой республикаттан? Республикаттан кэлэр буллахтара дии? Биһи оскуолабытыгар республикаттан бу туох баар республикаттан барытыттан кэлэллэр, соҕотох оскуола буолар. Манна билигин сүүсчэкэ оҕо үөрэнэр. Сөп. Онтон Адилет бу спорт көбүөрүгэр саамай өйдөнөн хаалбыт ханнык түгэни ахтыатай? Онно онно кини санаата үөрбүт дуу, хомойбут дуу, абарбыт дуу, кыыһырбыт дуу. Икки сыл, икки сыл анараа өттүгэр Россияҕа бастакы миэстэ буолбутум. Ол, ол онно саамай үөрбүт түгэним этэ. Адилет холобураттан ханнык баҕарар спортсмен курдук бэйэтин утарылаһааччыларын үөрэтэрэ буолуо. Оттон конкуреннара диэн буолар буоллаҕа дии. Оннук курдук нууччалыы быһаардахха. Билигин эн ыйааһыҥҥар, эн сааскар бу дьулуһар конкуреннаах да, утарылаһааччылаах да. Оннук оҕолор бааллар. Аннара бу кыратык истэр оскуола уолаттара бааллар, олору кыайыахпын баҕарабын. Бу Адилет холобура мин бу ити кэпсэтэ олороргутун истэбин дии. Дьигинэ бу истибэттэр тыллара дьигинэ нуччалыы диэн ити тренер эрдэ этэн аһарбыта. Атын омук дьонун кытта Оннук өйдөһөллөр да бу тыл барыта аан дойду үрдүнэн биир дуо диэн. Атын омук тылла атын омук тыллаах дьону кытта кыайан кэпсэппэппит. Биһи жеспит атын нуучча жестовай тыла диэн, онтон туох аан дойдутааҕы тыл эмиэ атын. Онутон боруоста кэпсэтиэххэ сөп, ол гынан баран жестарбыт биир буотахтар диин. Сөп. Ураты эбит диэччи Онтон Адилет бу туруоруммут сыалын ситистэҕинэ туох санааҕа кэлэрий? Сыалым диэн миэнэ бу инникигэ аан дойдуга кыайыахпын баҕарабын, өссө Сурдолимпиадаҕа кыайыахпын баҕарабын диэн улахан сыаллаахпын диэтэ. Адилеты бу спордунан дьарыктанарын доҕотторо, тон чугас дьоно, аймахтара, дьиэ кэргэнэ төһө өйүүрүй? Биргэ төрөөбүт хаһыыларый? Ханнык улуустан сылдьарый? Бииргэ үөрэнэр доҕотторум, алтыһар табаарыстарым, дьиэ кэргэним бары миигин өйүүллэр бу спорка ситиһэн кэллэхпинэ үөрэллэр тэҥҥэ. Ханнык улуустан сылдьарый? Хас бииргэ төрөөбүтүй? Дьиэ кэргэнин туһунан кэпсиэн сөп. Мин бэйэм Аммаҕа төрөөбүтүм. Ол гынан баран билигин бу Дьокуускайга кэлэн олоробут. Дьиэ кэргэммитигэр сэттиэбит билигин. Сэттэ оҕо, элбэх оҕолоох ыал Сэттэ, барыта сэттэбит дьиэтэ. Ол ата төрөппүттэрэ онно эмиэ киирэ сырыттахтара булар аскыта. Аха. Түөт оҕо. Төрөппүттэрин кытта холоро эмиэ хайдах өйдөһөрүй, хайдах кэпсэтэрий? Эмиэ өссө истибэт дьон баар, баар дуу, суох дуу? Дьиэ кэргэммитигэр бары саҥараллар, истэллэр. Мин соҕотох истибэппин. Ол гынан баран бары өйдөһөбүт. Наһаа үчүгэйбит. Дөһөр буоллахтарына, онтон бу холобура дьарык уратытын туһунан мин билиэхпин баарабын. Доруобуйатыгар оттон хааччаҕа суох киһи, доруобай киһи дьарыга олох атын буллаҕа дии. Онтон билигин тон тими тренер сырдатан аһарбытын курдук атыннык сыһыаннаһабыт диэн эттэ. Дьарык холобура туох уратылааҕый? Дьарыкпыт биһиэнэ оттон тренербит этэринэн барар, Эрчимэн Григорьевич тугу этэринэн биһи кини этэрин өйдүүбүт, истэбит. Аделет бэйэтин инникитин хайдах көрөрүй? Холобура, спорт наһаа уһун үйэлээх буолбатах. Ханнык идэни ылыан баҕарарый? Оскуолабын бүтэрдэхпинэ СВФУ-га адаптивнай физкультура отделениетыгар киириэхпин баҕарабын. Ол кэнниттэн тренер Эрчимэн Григорьевич курдук тренердыахпын баҕарабын диир. Тренердыахпын баҕарабын. Онтон холобура спорт тунтуга кылгас булаа дии. Баҕар туох эрэ сөбүлүүр эбии дьарыктааҕа булуу. Баҕар тугунан эрэ дьарыктанарын сөбүлүүрэ булуу. Суох диир быһалаах өйдөөтүм. Өйдөөтүм. Онтон бу каникулун иин кэмигэр Аммаҕа тахсан дьонугар көмөлөһөр дуу, сынньалаҥын атаарар дуу? Аммаҕа тахсыбатаҕым хомойуох иһин ыраатта. Ол гынан баран манна Дьокуускайга ити дьоммор көмөлөһөбүн уонна каникул кэмигэр тренировкаланабын. Спорт киһи күннээҕи олоҕун уларытар эбит да. Элбэх дьарык иһин баар буоллаҕа дии. Иллэҥ кэмэ суох. Иллэҥ кэмим миэхэ почти суох кэриэтэ. Дьарыктанарбын, наар дьарыкка сылдьабын. Адилет холобура араас оҕо доруобуйатыгар араас хааччахтаах төрүүр. Ким эрэ истибэт, ким эрэ саҥарбат. Онно кинилэр спортка кэлэн эн курдук ситиһиилэнэллэригэр тугу сүбэлиэҥ этэй? Кэлэр оҕолорго, кыра оҕолорго дьарыктаныан баҕалаах оҕолорго этиэхпин баҕарабын спордунан дьарыктанын. Спорт киһини кытаанах сыалын ситиһэр киһи оҥорор. Уонна мин этиэхпин баҕарабын бу тустуунан, футболунан, хайа баар көрүҥүнэн дьарыктанын диэн. Татьяна Алексеевна, эн бэйэн бу маннык истибэт спортсменнары кытта үлэлэһэҕин дуу, эбэтэр буолан идэҕинэн хайыгын дуу, үөрэтэҕин дуу? Мин бу идэбинэн бу истибэт истибэт оҕолор оскуолаларыгар учууталынан үлэлиибин. Үлэлээбитим номнуо ыраатта, үрбалта сыл буолла. Уонна бу оҕолорго чэ бурдук. Сорох ардыгар бурдук переводтаан, тылбаастаан биэрэбин. Туох уустуктары бу тон араҥа оҕолор диэххэ да, истибэттэр оскуолалара буллаҕа дии. Туох уустуктары көрсөллөрүй? Ордук социализацияҕа, олоххо бэйэлэрин булууларыгар. Биһи оҕолорбут көрүҥнэринэн көрдөххө бу нормальнай оҕолор курдуктар. Кинилэр туохтара диэн истибэт. Бу истибэттэргэ кинилэргэ то олохторугар эмиэ уустуктардаах. Аны бу тахсан биһи оскуолабытыгар үөрэнэн тахсан бараннар бу үлэ үлэ булуутугар наһаа тугу ыарахаттары көрсөбүт. Үксүгэр буоллаҕына били истибэттэрин иһин бу оҕолору үлэҕэ ылбаттар. Ол саамай биһи туохпут уустукпут. Ити вопрос учуон билигин даҕаны аһаҕастык турар Аһаҕастык турар аха. Баҕар оттон бу интернакка дуу эбэтэр оскуолаҕа дуу эмиэ идэ ылан кэлиэхтэрин баҕар сөбө буолуо дуу оннук игин Оттон биһи оскуолабытыгар булааны идэ биэрэн таһаарабыт. Повар идэтин, компьютерный наладчик идэтин биэрэн таһаарабыт. Поварынан син буланнар үлэлииллэр. Онтон буоллаҕына ити атын идэлэргэ уустуктар көстөллөр. Иһин биир. 100% оҕолорбут туох занятай буолбаттар. Онтон бу Адилет курдук спортсменнар иин онно-манна ыраах дойдуга, куоракка айанныыр буоллахтарына, арыаллаһаҕыт дуу, суох дуу? Ыраах, ыраах баралларыгар оскуолаҕа үөрэнэр кэмнэригэр арыаллыыбыт. Бу тренердэр да арыаллыыллар уонна ол бу фестивалларга, конкурстарга кытта барыылларыгар хайаан да арыалланаллар. Мин Аделеттан маннык биир уустук соҕус боппуруоһу ыйытыахпын баҕарабын. Оскуола бу дьиэтиттэн тахсан бардаҕына кини куоракка улахан эйгэҕэ таҕыстаҕына, биллэн турар уустуктары көстөр буоллаҕа дии. Кинини оттон тастан дьон доруобай диэн көрөр. Туох оннук түгэҥҥэ түбэһэ сылдьыбытай онно ону хайдах аһарынарый? Дьону өйдөөбөт, итэҕэйбэт игин түгэннэрэ тахсыбыт буолуохтаахтар. Эбэтэр холобура тыаһы-ууһу истибэккэ, быһылааҥҥа киһи киирэн да биэриэн сөп, массыына айаннаан иһэрин истимиэн сөп. Араас түгэн дьигинэ элбэх буоллаҕа дии. Мин оннук түгэҥҥэ түбэһэ иликпин. Уулусса сылдьарбар болҕомтолоохтук сылдьабын. Барытын көрө сылдьыахпын наада. А так бу саҥарар, истэр дьонтон маннык туохтана иликпит. Утары туохтаҕына оннук туоҕу хайаабаттар, общество ылынар, кэпсэтэ өйдүүллэр. Онтон кохлеарнай ити аппараттаах сылдьаҥҥын хайдах таһымынан истэрий? Холобура киһи доргуччу хаҥарыан наада дуу? Билигин холобура бу мин саҥара олорорбун истэр дуу, истибэт дуу? Музыканы, киинэни? Массыына тыаһын истэбин, бу эн саҥара олорор саҥаҕын истэбин, ол гынан баран өйдөөбөппүн. Нууччалыы өйдүүр Нууччалыы өйдүүр. Аха. Өссө арыйда улаханнык саҥардахха өйдүүр. Онтон ырыаны истэр дуу, киинэни хайдах көрөрүй? Музыканы истэбин, ырыалары истэбин, ол гынан баран киинэҕэ субтитрдааҕын ордоробун. Сорох саҥаларын чуолкайдык истибэккэ хаалабын. Ол иһин субтитрдаах киинэни көрөрбүн ордоробун. Сорох дьон оттон маннык диэн этэллэр, бу чуумпуга үөрэммит киһи кохлеарнай аппарата улахан сааска кэттэҕинэ мэһэйдэтэр эбит. Оннук баар этэ да Айдилетка. Эбэтэр олох үчүгэй дуу? Мин олох кыра эрдэхпинэ кохлеарнай аппараты олорбуттар. Инньэ гынан мин улах бу мэһэйдэри көрсүбэтим. Реабилитациябын үчүгэйдик ааспыппын. Чэбэт, Адилет оттон ситиһиилэри баҕарабын. Өссө даҕаны республикан аатын ааттата тур. Элбэх мэтээл кэлиэ диэн эйигиттэн эрэнэбин. Уонна тугу этиэххин баҕараҕыный? Билигин бу республика олохтоохторо бары көрөн олороллор. Оҕолор көрөллөрө булуо, табаарыстарын көрөн олороллоро булуо. Мин махтаныам этэ тренербэр Эрчимэн Григорьевичка, кини биһигини бурдук иилээн-саҕалаан сылдьарыгар. Уонна бу оскуолам учууталларыгар, воспитателларыгар барыларыгар итии-истиҥ эҕэрдэ. Онтон ыччакка туох ыҥырыы оҥоруотай? Бу кэлэн иһэр кэлэн эрэ үүнэн эрэр ыччакка баҕарыам этэ спордунан дьарыктанын, спорду таптаан. Адилет Татьяна Алексеевна, махтал. Спасибо. Олох ураты кэпсэтии ааста. Аделет холобурунан адаптивнай спорт олох хаачыстыбатын тупсарарынан биллибит. Бу орто дойдуга араас туруктаах, доруобуйатыгар хааччахтаах даҕаны дьон элбэх, онон тулалыыр биһиги дьоммутугар харыстабыллаахтык сыһыннаһыахха уонна биир тэҥник сыһыннаһыахха. Этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.